Абон Къостайы гуырӕнбоны кадӕн арӕзт мадзӕлттӕ цӕуынц уӕлдай райгонд зӕрдӕйы ахастимӕ. Хицауады хӕдзары та схорзӕхджын кодтой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы номыл премийы лауреатты. Ацы аз Хетӕгкаты Къостайы номыл преми лӕвӕрд цӕуы дыууын ӕстӕм хатт. Йӕ уӕлахиздзаутӕ систы поэт ӕмӕ журналист Касаты Батрадз. Аргъ ын скодтой ирон ӕвзагыл фыст поэтикон ӕмбырдгонды тыххӕй. Премийы лауреаттӕ ма систы Хъараты Алик, Сихъоты Тимур ӕмӕ Халиты Мераб. Уыдон сӕвӕрдтой бӕхты театр Нарты-йы спектакль «Праздник в горах», зӕгъгӕ. Се ппӕт лауреаттӕн дӕр раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд загъта, афтӕмӕй культурон цауӕн ис стыр ахадындзинад. Уыимӕ ма Къостайы номыл сӕрмагонд премитӕ «За большой вклад в культуру республики» райстой Бибуаты Иринӕ ӕмӕ Козырты Жаннӕ. Наш коллектив работал над этим спектаклем не ради награды, а чтобы показать как бы со своей стороны, как мы видели Коста. Я думаю, это нам удалось.